Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hadha ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al Hidayah Griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah sakmangke faslun ab'adus sholati sab'atun, utawi piro-piro sunnah ab'ate sholat, sunnah tetapi menempati porsi besar, menempati porsi sebagiannya sholat. Dalam artian tanpa sunnah ini sholat akan nampak kurang. Meskipun niki sunnah boten wajib. Intinya nggih dua, tapi dari dua itu kemudian diperinci menjadi 7. Iku sab'atun onok pitu, asline nggih kalih, tahiyat awal dan kunut. Aslinya 2 niku. Cuma tahiyat awal itu tidak disebut dengan tahiyat awal, atau bahasa lain tasyahud awal, tidak disebut dengan tasyahud awal kecuali 1, 2, 3 niki nanti dikerjakan baru bisa disebut tasyahud awal. Kalau tidak, ya berarti tidak bisa disebut tasyahud awal karena meninggalkan yang pokok dari tasyahud awal. Nah niku mulane akhirnya tasyahud awal itu kemudian dibagi lagi, diperinci menjadi yang pertama at-tasyahudul awwalu, bacaan tasyahud yang pertama. Bacaan tasyahud niku 4 sing pokok. Pertama at-tahiyatu lillah, minimal niku. Nggih. Biasane kanca-kanca Muhammadiyah niku mulangine niki at-tahiyatu lillah, singkat niku minimal.
nek kita dikulinakno sing sempurna, at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Tapi seandainya mengambil at-tahiyatu lillah sudah terpenuhi yang pertama, wis isok diarani tasyahud awal. Nggih. Jadi mboten masalah. Meskipun tidak sempurna, tapi kesempurnaannya itu bukan bagian dari sunnah abad. Nggih. Nambahi at-tahiyatul, ditambahi mubarakatus sholawatut thayyibatu niku lho. Niku tambahan itu tidak termasuk tasyahud, tidak termasuk sunnah abad. Yang sunnah abad itu at-tahiyatu lillah. Itu yang pertama. Tapi kalau ini juga ditinggalkan, tasyahud awal tiba-tiba langsung asyhadu alla ilaha illallah, langsung ngonten. Tidak bisa disebut dengan tasyahud awal. Jadi harus ada yang pertama at-tahiyatu lillah. Yang kedua sing kudu ana nduk jerone tasyahud awal itu adalah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niki kalau ini ditinggalkan tidak bisa disebut dengan tasyahud awal. Sama juga dalam tasyahud akhir rukun niku. Nggih. Jadi niki karena bicara sunnah abad, maka bicaranya itu tasyahud awal. Tapi kalau bicara rukun sholat, maka sama, 4 ini harus ada dalam tasyahud akhir. Paham nggih? Napa bedane tasyahud awal dengan tasyahud akhir? Kalau tasyahud akhir niku termasuk rukun wajib. Tapi kalau tasyahud awal niku sunnah, tapi sunnah abad. Yang kalau ditinggalkan itu disunnahkan sujud sahwi. Nggih. Nah, niki bicara yang sunnah abad. Kalau yang rukun kemarin sudah, dan 4 ini harus ada. Disebut tasyahud akhir niku 4 niki harus ada. Nanti ada sholawat tersendiri. Jadi tasyahud niku terakhirnya nggih asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niku terakhirnya tasyahud. Tapi sebelumnya ada 3. Ada 3 yang harus ada supaya itu bisa disebut sebagai tasyahud awal. Kalau 3 ini salah satu tidak, maka tidak bisa dikatakan tasyahud awal. Berarti dianggap meninggalkan sunnah abad. Karena tasyahud awalnya itu tidak lengkap. 4 niki harus ada. Yang pertama tadi at-tahiyatu lillah. Yang kedua assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Komplit ngonten niku. Salam kepada Nabi Muhammad secara khusus, mendoakan salam, rahmat dan barokah. Niku yang kedua harus ada dalam tasyahud awal sebagai sunnah abad. Yang ketiga assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Niki juga harus ada. Niki nek ditinggalno berarti dianggap meninggalkan tasyahud awal. Jadi sing jenenge tasyahud niku mboten sak sholawate mboten. Sing jenenge tasyahud niku sampai dengan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niku jenenge tasyahud. Tapi sebelumnya ada 3 niku wau. At-tahiyatu lillah, mari ngonten assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yang ketiga assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin, mendoakan kepada kita dan hamba-hamba Allah yang solih.
Kita doakan semuanya mendapatkan salam keselamatan. Jadi salam itu di dalam sholat niku diulang-ulang. Salam nang Kanjeng Nabi, salam khusus niku. Salam khusus juga kepada diri kita masing-masing dan kepada para hamba Allah yang solih niku. Wali-waline Allah, ulama-ulama Allah, hamba-hamba Allah yang solih niku. Sing istimewa lah. Wa ala ibadillahi sholihin niku sing istimewa. Nanti terakhir baru kita salam secara umum kepada umat Islam keseluruhan. Kanan itu salam kepada yang baik, kiri itu salam kepada yang belum baik. Tapi sebelum itu kita salam khusus dulu kepada baginda Nabi dan kepada kita sendiri. Assalamu alaina, jangan lupa. Sebelum mendoakan orang lain itu doakan diri kita sendiri dulu. Baru nanti kepada umat Islam secara umum. Yang keempat, tasyahud itu sendiri. Persaksian bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan persaksian bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah. Lah niku itu disebut tasyahud awal. Niku poin pertama. Dari 7 sunnah abaatnya sholat, yang pertama adalah tasyahud awal. Dalam tasyahud awal itu ada 4 tadi. 1A, 1B, 1C, 1D cara nek ditulis ngoten. Itu harus ada. Yang kedua wassalat wa qu'uduhu. Niki yang kedua. Wa qu'uduhu lan longgone tasyahud awal. Ketika membaca tasyahud niki sakjane keseluruhan sing dikarepno kitab niki. Ketika membaca tasyahud ini maksudnya sampai akhir tasyahud awal itu dikerjakan sambil duduk. Jadi duduknya sendiri itu merupakan sunnah ab'ad. Jadi mboten maca asyhadu alla ilaha illallah tok atau at-tahiyatu lillah dan seterusnya tadi itu saja, bukan, tapi itu juga dikerjakan sambil duduk. Maksudnya napa? Supaya tidak sampai terjadi atau dianggap sudah tasyahud awal ketika orang itu membaca tasyahudnya itu sambil sujud yang kedua. Pas sujud kedua niku tahiyat rakaat kedua, sujud kedua, rakaat kedua, sujud kedua itu setelah sujud kedua kan duduk tasyahud awal, kan? Lah, dadak bacaan tasyahud itu dibaca ketika sujud. Bukan wis tak waca. Waktu sujud kedua niku dibaca at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Kali sujud assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Kali sujud ngonten niku dianggap tidak mengerjakan tasyahud awal karena duduk dalam tasyahud awal niku juga sunnah ab'ad. Nek bicara tasyahud akhir wajib, sama-sama rukunnya juga. Longgone niku ya rukun. Nggih. Pun. Artinya kalau terjadi seperti itu, wonge misale niki, aku kok longgone cek gak suwe-suwe. Wis tak waca pas sujud iki ae. Nah, ngoten niku nanti disunnahkan sujud sahwi karena dia meninggalkan duduk. Tasyahudnya diwaca tapi pas karo sujud gak atik lungguh. Gini kok sunnah sujud sahwi. Artinya dia itu dianggap tidak mengerjakan tasyahud awal. Dengan membuang duduk niku dianggap tidak mengerjakan tasyahud awal. Niki perincian yang kedua. Sakjane nggih nek kita bahasa yo
tasyahud awal ngoten mawon wis otomatis kan. Waktu disebut tasyahud awal niku ya bacaane mulai at-tahiyatu lillah sampai syahadat 2 tadi harus dibaca. Terus ya sak lunggone pisan otomatis. Tapi wong niki bahasan fikih nggih diperinci supaya jelas. Nggih. Jelas niku njagani wong sing aneh-aneh kaya sing kula critakno ngoten wau. Aneh-aneh wong niku kadang aneh-aneh. Lah fikih niki wonge durung ngelakoni sing aneh-aneh, fikih niki sudah memberi jawaban. Nggih. Dadi mulane di dalam pesantren itu niku permasalahan yang terkini itu seringkali bisa dijawab dengan kitab-kitab kuno. 200, 300, 400, 500 tahun yang lalu niku ternyata ono jawabane nggih soal ngenten iki. Ulama niku menungsone durung aneh-aneh niku ulama niku wis mengandai-andai. Lho, sik ta, nek atik tasyahude diwaca karo sujud, apa ya diarani tasyahud? Ngoten niku wis dipikirno, oh gak iso diarani tasyahud, wong gak karo lungguh. Mosok iso diwara tasyahud nek gak lungguh. Berarti lunggone iku ya termasuk, iya termasuk dilepokno. Nggih, jagani wong aneh-aneh lho, aku wis maca tasyahud kok. Jane tasyahud iku macane apa karo lungguhe pisan. Lho ngoten niku nek mboten ulama mboten kepikiran, Pak. Nggih. Nah, sehingga seringkali niku persoalan-persoalan yang kekinian itu masih bisa dijawab dengan kitab-kitab salaf, kitab-kitab kuno. Karena itu tadi ulama dulu itu terbiasa membicarakan hal-hal yang belum terjadi. Durung terjadi niku wis dibahas. Karena pembahasannya niku mendetail, ada musyawarah. Sehingga yang belum terjadi pun ditanyakan. Niki terkait keilmuan, nggih. Ngonten niku baik, buktine nggih bermanfaat toh bagi kita. Sebab kita niki mantepe kali wong biyen. Dengan ulama-ulama yang akhir niku kadang sik diragukan, belum teruji ngoten nggih. Ulama-ulama yang baru itu belum teruji. Belum teruji dalam artian yang menggunakan kitabnya sebagai rujukan itu siapa saja. Niku masih diragukan. Tapi kalau ulama-ulama terdahulu, oh iki semua ulama-ulama menggunakan kitab ini. Referensinya mengambil dari kitab ini. Oh ya wis nek ulama iku njupuk kene, ulama iko ya njupuk kitab iki, ulama iko ya njupuk kitab iki. Wah, aku mantep. Nah, niku ngoten dalam keilmuan itu butuh yang seperti itu. Nggih. Pembuktian bahwa kualitas ulama yang menulis kitab itu memang diakui. Nah, tapi nek ulama yang masih baru niku nggih malu-malu kadang. Sakjane ya ulama iki istimewa. Bahasane iku ya bagus. Tapi kadang malu-malu mau membahas menggunakan kitab baru niku kuatir iku kitabe sapa iku nggih. Ulamae iku kualitasé sak pira kok wis digawe rujukan niku. Wonten punan nek dalam karena beragama itu mengambil sisi yang kuat. Bahasa fikih niku muktamad. Pendapat yang bisa kita pegang, yang bisa kita sendeni. Karena ini terkait hukum syariat, gak main-main. Bukan pilihan coba-coba istilahnya ngonten. Tanggung jawabnya sampai akhirat. Awak dhewe melok ulama sing bener nopo ulama sing belum jelas kualitas karena belum teruji. Bisa jadi berkualitas tapi kalau belum teruji niku obat mawon niku lho nggih nek cuma menang iklan niku awak dhewe nggih ragu-ragu niku. Tapi nek wis terbukti wis wong biyen-biyen niku siki cocok. Oh niku wis mantep. Nggih, gak kuatir keracunan, gak kuatir efek samping sing macem-macem. Nek anyar niku mboten ngerti. Nek jarine lah jenenge promosi niku nggih mesti geden-gedenan. Pun
Yang kedua wa qu'uduhu lan longgone lah niku. Duduknya itu juga bagian dari tasyahud awal. Yang ketiga niki masih dalam tasyahud awal, nek kula jenengan ngarani nggih tasyahud awal. Tapi sebenarnya dibagi-bagi. Satu tasyahud awal itu sendiri dibagi 4, lalu duduk. Yang ketiga wassolatu, dari 7 niki lho nggih. Dari sunnah abad yang 7 itu yang ketiga wassolatu lan maca sholawat alan nabiyyi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem lungguh niku wau. Di dalam duduknya itu juga membaca tasyahud, membaca sholawat kepada Nabi. Mantun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dan meriku niku sholawat kepada Nabi yang seperti itu, mboten adik Sayyidina ya wis termasuk melakukan sunnah abad. Sayyidina niku tambahan untuk memuliakan. Dene gak ditambahi ya wis ngelakoni sunnah abadnya sholat. Mboten masalah, maksudnya mboten perlu sujud sawi. Gara-gara gak adik Sayyidina terus sujud sahwi, mboten. Sayyidina niku cuma penghormatan. Kenapa? Sebab perintah Quran niku la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Jangan jadikan sama memanggil nabimu nggih. Doa an-nabi kadua ibadikum ba'do. Seperti kamu memanggil sebagian satu terhadap sebagian yang lain. Mulane Gusti Allah nduk Quran niku niki Gusti Allah. Ngandani la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadua ibadikum ba'do niku mboten cuma ngandani tapi nyontoni. Padahal Allah niku pangeran sing gawe Kanjeng Nabi alam semesta niki. Didik supaya kita mulyakno Kanjeng Nabi niku lho, jenengan goleki sak Quran Gusti Allah memanggil namanya secara langsung, ya Muhammad, ndak ada. Padahal rasul yang lain semua dipanggil namanya, ya Adamuskun anta wa zaujukal jannata. Adam. Dipanggil ya Adamuskun anta wa zaujukal jannah. Fakula minha raghadan haitsu syi'tuma wala taqraba hadhihi syajarat. Ya Adamu dipanggil. Ya Nuhu, Nabi Nuh dipanggil. Ya Nuhu qad jadaldana faktsar tajidalana fa'tina bima ta'iduna. Kanjeng Nabi niku nek umate sing kafir-kafir niku ya nyeluke ya Muhammad, mboten usah sing kafir, sing Islam tapi wong alas-alas niku sing gak tahu ketemu wong niku, kurang duwe tata krama niku, gak ngerti sopan santun niku nggih nyeluke ya Muhammad, padahal dheweke Islam. Nggih. Akhire diseneni kan karo kancane, "Aja ngono. Wong nabi kok mbok jambal, dolek ana nduk Quran, gak ana ya Muhammad iku." Nggih, Allah mbok kalahi iku. Nggih. Niku diseneni ten ngene hadis niku jenenge Dzul Khuwaisirah. Sahabat sing rodok napa ngoten niku. Delodok ta rodok gak duwe sopan santun, dielingno kali kancane. Nah niku mulane ulama kita niku mulangine ket cilik niku nggih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mboten enten. Ya Nuhu ya Dawudu nggih, ya Yahya khudil kitab biquwah, ya Isa bin Maryam, ya Musa innaka bil wadil muqaddas itu. Ya Musa ikhla'na alaik innaka bil wadil muqaddas itu. Dipanggil nama kabeh. Musa, Nuh, Daud, Yahya, Isa. Sak Quran jenengan padosi ya Muhammad mboten enten. Padahal Quran itu diturunkan pada Nabi Muhammad. Nggih. Bahkan ketika Allah itu sedang menegur Kanjeng Nabi niku lho. Itu pun tidak dengan bahasa yang kasar. Ya ayyuhan nabiyyu.
Dipanggil pangkate. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika. Ya ayyuhal muzammil, Kanjeng Nabi yang sedang berselimut niku dipanggil, wahai orang yang berselimut. Ya ayyuhal muzammil kumil laila illa qalila. Ya ayyuhal muddatsir kum fa'anzir. Mboten enten ya Muhammad niku. Lah awak dhewe sing ngaku umate ngarep-ngarep syafaate kok jambal nabine niki kan rada yok nampa ngoten nduk ati niku nggih. Tapi mboten napa-napa dalam hal fikih niku tidak sampai dianggap meninggalkan sunnah ab'ad. Nggih, dadi dhewe-dhewe kajian fikih niku masalah cukup gak cukup nggih. Cukup diarani ngelakoni tahiyat awal utawa gak cukup, ngoten bahasane fikih niku. Tapi adab akhlak niku urusan di luar fikih. Nah niki ditambahi Sayyidina niku ngonten. Jenengan kulino mboten nggih mboten napa-napa. Sing penting do atine niki gak ana rasa, tapi yo napa wong jambal. Wong karo Pak RT-ne mawon gak wani nyeluk Misale RT-ne jenenge Rafiq misal, "Fik, aku menenang sam." Mboten wani nyeluk Pak. Nggih, ditambahi Pak. Pak Lurah mawon ditambahi Pak. Mboten wani nyeluk jenenge misale, "Fik, Lurahe Rafiq misal, Fik, Rafiq." Mboten wani. Jenengan wani nyeluk lurahe langsung. RT mawon gak usah lurah sing ndek-ndekan mawon. Kita sik nyeluk pakai Pak niku. Lah cara Kanjeng Nabi Sayyidina Muhammad. Niku ngoten niku rasa nggih. Pakai hati kita untuk memuliakan, mboten masalah. Nggih. Mboten masalah. Nambahi Sayyidina niku mboten masalah. Justru niku kemuliaan. Karena Allah nyontoni koyok ngonten. Gak pernah Gusti Allah niku nyeluk jenenge langsung. Sekali nih Allah menyebut Muhammad itu untuk meneguhkan bahwa beliau itu betul-betul Rasul. Niku perlu disebut jenenge supaya gak keliru, gak salah alamat. Soalnya nek Nabi Rasul ya engko ana wong sing aku ya Nabi, aku ya Rasul. Lho jenengmu sapa? Ki lho Quran jelas, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar. Roh dijelas niku. Muhammadur Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Cerita Rasul mesti. Ketika Muhammad itu disebut dalam Al-Qur'an, maka itu cerita Rasul. Bahwa beliau seorang Rasul. Bukan cerita memanggil atau mendoakan atau bahas mboten. Tapi menegaskan dia itu Rasul. Siapa? Muhammad. Muhammadur Rasulullah. Wa ma Muhammadun illa Rasul. Lho, ngoten niku. Pancen kudu disebut jenenge nek niku supaya gak salah alamat. Nah, niki tambahan ilmu mawon di luar fikih. Niku alasane guru-guru kita ulama-ulama ten mriki malah nek ten Mesir niku jenengan gak ngira wani niru. Ten Mesir niku nek syahadat adzan niku lho. Nggih. Syahadat adzan niku ditambahi Sayyidina, Pak. Nek kita syahadat niku ya gak atik ditambahi soalnya niku wis kalimat sakral ya. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan. Nek awak dhewe langsung niku gak atik Sayyidana. Nek wong Mesir niku ditambahi, Pak. Saking atine niku alus. Mesir niku terkenal dzauq. Rasa niku luar biasa Mesir niku. Mulane kaya Ummi Kulsum terus sinten niku Khalil Al-Khisari sing as-salatu wassalamu alaik. Niku kan saking Mesir niku. Niku wingi badhe ziarah ten mriku tapi kula memetakan niku termasuk ring 4 niku paling jauh di Kairo niku sing paling jauh sing tarhim niku, sholawat tarhim niku. Khalil Al-Khisari ini. Nah niku syahadat adzan niku damel Sayyidana nggih. Asyhadu anna Sayyidana Muhammadar Rasulullah ditambahi Sayyidana. Lho kene ditambahi Sayyidana lho kene. Niku kathah lah mboten sedaya masjid tapi kathah. Nggih. Ten ngene masjide Syekh Ali Jum'ah, mufti Mesir niku ten ngene
Sita Oktober niku. Kotae namine 6 Oktober. Kota 6 Oktober, Kairo baru. Ya niku nek syahadat ngoten. Ten masjide Sayyidina Husain niku nggih ditambahi Sayyidana. Ten mriki mboten nate kepireng kula. Nggih. Dereng nate kepireng ten mriki. Membaca solawat kepada Nabi niku juga bagian dari tasyahud awal. Artinya nek lali mantun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah tahiyat awal niki. Terus jenengan langsung ngadeg Allah padahal durung solawat. Nanti yang seperti itu sunnah sujud sahwi. Loh, kan aku wis tahiyat. Iya, tapi gak maca solawat. Karena membaca solawat di dalam tahiyat awal itu bagian dari sunnah abad. Kalau ditinggalkan satu saja dari 7 niki, maka sunnah. Tapi sunnah loh nggih, mboten wajib loh pun salah paham. Sujud sahwi niku sunnah. Artinya kalau tetap ditinggalkan juga sujud sahwinya, sholatnya juga sah. Walaupun tidak sempurna, kelihatan lubangnya. Yang 1, 2, 3, 4 nggih. Wassalatu mboten 3 nek tasyahud awal 3 nggih. Sak mangke yang keempat niki beda bahas tasyahud akhir. Di dalam tasyahud akhir itu ada kalimat yang harus ada. Dalam tasyahud akhir, tahiyat akhir niku ada kalimat yang harus dibaca. Harus dibaca niki dalam pengertian sunnah abad. Kalau tidak dibaca berarti sunnah sujud sahwi. Apa? Wafit napa niki wassolatulan maca solawat alal ali ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Niki menurut satu pendapat, nggih. Menurut pendapat yang lain niku termasuk rukun. Membaca solawat kepada keluarga Nabi di tahiyat akhir niku termasuk rukun. Membaca solawat kepada keluarga Nabi tahiyat akhir pun bahas tahiyat awal sudah. Sekarang dalam tahiyat akhir, tahiyat yang terakhir kemudian salam nih kalau nggih. Itu juga terdapat sunnah abad, yaitu bersolawat kepada keluarga Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad nih lho, wa ala ali sayyidina Muhammad nih lho. Niku umpama mboten atik ditinggalkan dalam tahiyat akhir nggih. Maka disunnahkan untuk sujud sahwi. Biasanya nduk terawih ngoten niku. Tapi nek salat sunnah niku jarang wong sujud sahwi. Walaupun kemarin diterangkan bahwa sujud sahwi itu berlaku dalam salat fardu maupun salat sunnah. Nggih. Sujud sahwi itu berlaku dalam salat fardu maupun salat sunnah. Contohnya sholat sunnah niku misale niki sebentar lagi kan Ramadan dilungkas Rejab. Nggih. Kunut witir di separuh terakhir alias malam 16 sampai penutupan Ramadan niku kan witirnya disunnahkan kunut. Lah niku termasuk kunut yang sunnah abad. Nggih. Jadi kunut sunnah abad itu ndak cuma kunut subuh, tapi juga kunut witir separuh terakhir bulan Ramadan. Niku nek lupa disunnahkan tapi nggih mboten wajib. Disunnahkan sujud sahwi pas kunut terakhir separuh terakhir bulan Ramadan wayahe kunut witir niku wayahe kunut lupa. Biasanya nek malam-malam sing malam 16 awal-awal ngoten niku sik durung kulino. Nggih. Kulinoe 15 kemarin sebelumnya tanpa kunut. Sakniki dimulai kunut.
Waktu sholat witir rakaat pertama kedua masih ingat, begitu pas ketiga niku lali biasane ngene. Mulai nganyari niku lali. Nggih, nek gak dieling-eling temen niku imam niku lali. Lah niku umpama lali terus imame sujud sawi, bener imam niku. Artinya itu memang termasuk sunnah abad yang kalau ditinggalkan sunnah diganti dengan sujud sahwi. Sing mboten sunnah diganti sujud sahwi dalam hal kunut niku kunut nazilah. Nggih. Kunut nazilah niku nek enten bencana, enten musibah, enten malapetaka, enten cobaan yang dialami umat Islam. Nggih. Kados wingi enten corona ngoten niku umpama lali wis diniati kunut nazilah, wis kondo makmume wis dikandani. Niki mangke kunut nazilah nggih. Dadak imame lali, mari kondo dhewe lali. Wong pancen mboten kulino, wong duhur-duhur kok kunut kan mboten kulino, Pak. Nek subuh kunut kulino, duhur kunut, maghrib kunut, isya kunut. Niku 5 waktu niku. Nggih, 5 waktu niku kunut nazilah. Lah itu kalau ditinggalkan tidak perlu diganti dengan sujud sahwi. Mboten perlu niku. Loh, lali aku mang wis pengumuman kunut nazilah kok lali. Mboten usah sujud sahwi, mboten napa-napa. Malah gak sunnah sujud sahwi niku. Karena aslinya memang tidak sunnah. Dalam duhur, dalam asar, dalam maghrib. Beda nek kunut witir separuh terakhir niku aslinya sunnah. Subuh niku aslinya sunnah kunute. Nggih. Tapi nek kunut nazilah niku aslinya mboten sunnah. Mosok duhur ana kunute. Nggih. Cuma karena berdoa menghadapi sesuatu yang terjadi, yang menimpa diri kita atau umat Islam, niku disunnahkan berdoa. Lah berdoa di dalam sholat niku kunut niku jenenge. Pun membaca sholawat kepada keluarga Nabi dalam tasyahud akhir niku sunnah abad. Nek dalam tasyahud awal malah makruh. Jadi tasyahud awal niku settingane cepet. Mulane jenengan mboten perlu nambahi wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi langsung ngadeg mawon setelah sholawat kepada Nabi. Mantun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tasyahud awal lho nggih. Langsung ngadeg Allah, mboten usah wa ala ali. Nambahi wa ala ali niku mboten sunnah. Sebagian enten sing nambahi makruh. Nggih. Ana dhewe nggone kok nduk tahiyat akhir. Nggih. Enten sing yo gak makruh wong ndongakno keluargane Nabi kok makruh. Cuma gak sunnah ngoten mawon. Nggih, gak sunnah tapi yo gak makruh. Jadi mboten sunnah niku kadang-kadang mubah, kadang-kadang makruh. 1, 2, 3, 4, 5. Wal kunutu lan kunut. Nggih. Kunut niku wau. Kunut subuh dan kunut separuh terakhir dalam witir di bulan Ramadan. Niki sing dimaksud kunut niki. Yang kelima niki. Nggih. Kunut subuh dan kunut di dalam witir di separuh terakhir. Separuh terakhir niku berarti malam 16. Nggih. Beda kali sing niku nisfu Sa'ban niku. Nek nisfu Sa'ban sing biasane tiang-tiang maca Yasin ping 3 niku 14 malam 15. Niku Lailatan Nisfi, judulnya niku Lailatan Nisfi. Malam separuh. Separuh niku 15. Berarti malam separuh, malam 15. Tapi nek witir Ramadan kunute niku nisfil akhir, separuh terakhir. Jadi malam separuh terakhir. Separuh terakhir niku 16 ke atas. 1 sampai 15 niku separuh pertama. 16 sampai 30 niku separuh kedua. Lah niku berarti malam 16. Niku kadang bingung wong. Saiki apa meneh sih? Kelingane koyok nisfu Sa'ban.
Gak malam 15 ah. Mboten nek kunut witir niku malam 16. Nggih, karena bahasanya mboten malam separuh, tapi malam separuh yang terakhir, enten bahasa terakhir. Pun niku kunut. Kunut niku sing dimaksud nggih berdoa. Berdoa dengan doa apa saja sudah dianggap kunut. Meskipun boten gawe Allahumma hdini fiman hadait utawa nek dadi imam Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait dan seterusnya niku. Nggih. Wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Nggih. Dungane kan sampai ten mriku. Mulai fa innaka taqdi niku kan boten donga. Fa innaka taqdi wa la yuqda alait fa innahu la yadil niku kan mboten donga. Mulane biasane nek ten lingkungan kita niku lirih. Polahe mboten donga. Soale kok kuwatire nek diwaca banter makmum sing gak ngerti amin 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 padahal mboten ana sing dijaluk kok amin amin ae. Jaluk opo gak ana sing dijaluk kok amin. Muji nang Allah kok. Sesungguhnya engkaulah yang memutuskan segala sesuatu. Bukan engkau yang diputusi. Nggih. Fa innaka taqdi wa la yuqda alait fa innahu la yadhillu mawalait. Orang yang engkau urusi tidak akan tersesat. Orang yang engkau kasihi tidak akan tersesat. Wala ya'izzu man adait dan tidak akan menjadi mulia orang yang engkau musuhi. Tabarakta rabbana wa ta'alait. Maha baik, maha tinggi wahai Tuhan kami. Nah, ngoten niku amin, ngoten wong muji nang Allah amin. Mulane kita niki niku enten kalih pancene, boleh liri, boleh dikeraskan. Dikeraskan nggih mboten napa-napa. Ten Mesir niku diwaca banter. Nek ten sekitar mriki sing kula semerap ten Telungagung niku diwaca banter. Nggih. Nek ten Kediri liri, tapi ten Telungagung niku banter. Nggih. Fa innaka taqdi wa la yuqdal tetep banter. Wong awak dhewe waktu ndonga ya alhamdulillahirabbil alamin hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida ya banter kok. Padahal niku kan ya durung njaluk sik muji-muji nang Allah. Nah, jadi boleh dua-duanya boleh. Nggih. Nek ten Mesir niku malah kompak, amine kompak terus waktu maca fa innaka taqdi niku Allah maca napa supe kula nggih. Tapi di masjid tertentu. Nggih, Masjid Al Azhar terus Masjid Sayyidina Husain lintune nggih meneng wonten mawon. Nggih. Kunut niku yang kelima. Seandainya diganti dengan doa yang lain boleh, nggih, boleh. Seandainya diganti dengan doa yang lain boleh. Misalnya jenengan ndonga Allahumma ghfir, misalnya Allahumma ghfir lana wali walidaina, mboten napa-napa. Artinya niku tetep diarani kunut. Pokok kunut niku ndonga. Diarani kunut niku ndonga. Ndonga napa mawon. Nggih. Sehingga niku ditambah mboten masalah. Karena sholat itu maknanya ad-doa. Sehingga ketika kunut nambahi donga ya wis pancen panggonane wong sholat niku ndonga. Maknane as-sholatu niku lho ad-doa'u. Sholat itu maknanya doa. Kok ditambahi donga ya pancen sholat iku ndonga kok. Ditambahi donga ya wis panggonane. Nggih. Sehingga redaksi kunut niku macam-macam. Cuma sing populer sing diriwayatno Sayyidina Umar yang kita pakai niku Allahumma hdina fiman hadait niku. Tapi di selain itu sah. Bahkan tanpa memakai itu juga sah. Nah niki kurang niki kitab kula niki. Wal kunutu wa qiyamuhu wonten sing keenam niku. Nggih. Yang keenam itu waqiyamuhu nang jero niki enten. Nang pinggire niki kurang.
lan ngadeg ing dalem kunut. Niki yang keenam. Berdiri. Jadi kunut itu dikerjakan sambil berdiri. Nek madhab Syafi'i setelah rukuk, nek madhab Maliki